Ne verer İisus Hristosun dirilmesi? Biz lääzım çekedelim Hristosun yaşamasından hem Hristosun ölmesindän. Hristiannara Hristosun yaşaması hem Hristosun ölmesi çok bir önemli. Hristosun yaşaması gösterer bizä, ani O bizi annêêr. O yaşadı, nicä yaşadık biz. Hristosun ölmesi, o bizä ölä önemli, ani biz lääzımdı ölelim, O bizim erimizä öldü. Ani bizi kurtarmaa. Deyni herbiri, kim yaptı günaa, Bibliyaya görä, Kutsal Kitaba görä, lääzım kabletsin bunun için ölüm. Cendemä gitsin. Ölüm, hem gitsin cendemä. Herbir kim geldi bu dünneyä, o yapêr günaa. Kim sän olsan, hristian olsan, musulman olsan, sän ateist olsan, herbir insan annêêr, ani bän yaşamamda yapêrım günaa. Bu üzer için Hristosun ölümü pek önemli. Şindi O yaşadı, O öldü. Da bunda bitti mi? Bunda bitmedi. O üzer için Onun dirilmesi gösterdi bizä, ani şindi O, ani bizim için öldü, O şindi dirildi, da O şindi yaşêêr diveç.